Murabeza nyambo ziteza amahembe. Ingoma murabaramutsa cane. Urabe ko baza kandi bagiterera. Ingoma murabaramutsa cane. Ndabaramukije cyane. Amahoro neza. Hari akabyino k'ikirundi kagira gati ego mama murabaramutsa cyane. Yego. Undabire ko bagihaza kandi bagiterere. Yego. Mbega hano iwanyu ziracakamo? Ziracakama n'ukuri. Yego. Hama ni byiza numva ko no guterera ngira ngo muracatere. Yego, n'ubu turiko turatere tugira duterere. Ego. Yego. Inka zari ikindi aho hambere. Yego. Hari n'imvugo yihariwe yakoreshwa ku nka urungano rushasha ntiruzi byinshi Yego. ku bijanye n'ibyo onye. Twari tuje rero ngo tube turayaga Yego. kugira ngo urwaruka rubyumvireho. Yego. Yego, murashobora kubidukundira, urabona ko mwadukundi. Hama abantu benshi barumva ko inka zitanga amavuta, ariko si bose bazi uko bigenda. Harya amavuta y'inka ava muke? Amavuta y'inka ava mu mata, ugaterera amata wakamye, hanyuma ugaheza ugaterera amata akareta amavuta. Yego. Mu bundi buryo amavuta y'inka yitwa gute? Amavuta y'inka uhejeje guterera baravuga ko umuntu aresheje amasoro. Yego. Okay, murakoze. Hama amavuta akamiweho, amata akamiweho nako, amata akamiweho arashobora guca atererwa ubwo nyene akavamwo amavuta? Oya, si byiza, amata barayatereka hanyuma agacika urubu, hanyuma ukabona guterera. Ego. Ni hama amata azoterwa bayita gute, bayabika gute? Amata urakama, hanyuma bakamye bakashira mu kakirizo. Ego. Ukabika, hanyuma amata akaba urubu. Ego. Hanyuma ugazoheza ugakiranurira mu gisabo, ugaca ushira mu gisabo kugira ngo amata bazoterere. Mbega bayabika igihe kiringo kingana gute? Bivana n'ingene inka zikamwa. Iyo ari inka zikamwa make make urashobora kuyamaza umushamba, ariko n'iminsi 3 canke 4 urashobora guterera. Ego. Umuntu agira aterere Yego. ni ibihe bikoresho ategerezwa kuba afise? Ugiye kubitwereka kuri ibi mugira mukoresha mu guterera. Ibintu dushobora gukoresha mu guterera, urabona ibi babyitize. Ize rero ingene umuntu arikoresha, urabona uriko uraterera amata arashobora guseseka, hanyuma ukaja urahanagura igisabo kugira ngo kije aje aragufasha mu kuhanagura igisabo. Ntugira bahanagure kigume gifise isuku. Kigume gifise isuku. Ego. Yego. Hama igisabo iki naco bavuze ngo acita igisabo. Yego. Naco gifasha iki? Kirafasha nyene mvugira uterera amata rero. Yego. Hama ikindi gikoresho mwakoresha ni iki? Iki. Nk'iki ni bacita gute? Iki gikoresho bacita integerezwa. Yego. Ego. Hama turifuza rero kubona ico gikorwa mubidukundiye. Ico Yego. gikorwa co guterera ukuntu kigenda. Sinzi ko mwoshobora kutwereka, turabarindira kuko dushaka kubimenya, abata ugwaruka cane cane rubibone. Sinzi ko mwoshobora kutwemera mugatangura guterera, hama tukabikurikirana kugira ngo n'uwo ari we wese atarabibona ashobore kubiboneraho ukuntu bigenda. Nukuri ndabibemerera. Yego. Ko mugiriwe amahirwe mugasanga nateretse amata, mugasanga ndashobora kuronka ingene ndabereka. Nukuri sinovyanga. Ego, murakoze, naza ko mushobora gutangura. Yego. Reta, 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 my gisabo, reta, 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 juru rya sebiyo. Reta, reta, n'ingoga, gisabo kirera abana, ngorore bangororoke, abana bahize, my gisabo. Gasana yarize, my gisabo, n'abayamuhirire, my gisabo. Bararira barabogoza, turya sebibondo, ngo bashaka amapiyano, my gisabo. Reta, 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 my gisabo, reta, reta, n'ingoga, gisabo kirera abana, ngorore bangororoke. Ubwo rero amatara arese, ngomba nkiranure. Hanyuma meje gukiranura nca nakira ndoshe kugira nkuremwo amavuta. Urabona kera bakiranurira mu dukoni canke bagakiranura ubu naho urabona ikizungu caraje, ubu umuntu aca akiranurira mu masorori neza, hanyuma agakurayo amavuta. Mico muriko murakiranura citwa gute? Akaba akita indosho, kuko kwegeranya amavuta neza. Hano rero ndahejeje gukuramo amavuta. Uca ushingura amavuta hanyuma akabanza akamera neza, hanyuma ukazoheza uyegeranya ukayakanya akavamwo amata. Oya aca avamwo amata. Urakanya kugira akamuke. Hanyuma ugaca uyegeranya, hanyuma amavuta agaca aheza akomera neza. Ego, hama turashobora kubananya tuganira gato yuko imbere ko turangiza. Nagomba nsubire ndabibariza utubazo dukeyi. Iki gikorwa ko musanzwe mukimenyereye kigizwe n'ibice bingahe ufatiye ukuntu uriko urakora n'ukuntu amata agenda arahinduka? Kigizwe n'ibice bingahe? Novuga ko kigizwe n'ibice nka bitatu. Urabona ubwa mbere urakama. Maze gukama ukegeranya amata. Hanyuma maze kwegeranya amata akamara iminsi kugira ngo yegerane azoreta amavuta. Urumva ico ni igice kigira kabiri. Igice kigira gatatu naco ucuhava uterera. Ugahava amata leta ugacukuramwo amavuta. Nuko. Ego, hama umenya gute ko byatunganye ageze ko yabaye amavuta? Umenya gute ko yatunganye guterera biheze? Amata muko umenya ko yatunganye nk'ubu urabona mwe mwasanze natereye. Hanyuma urarindira kareta, hanyuma ugacuraba ko amasoro yaje. Hanyuma amasoro yaje rero niho uca wakira indosho, ugaca wegeranya amavuta, hanyuma ugaca uyakuramwo ugashingura. Bihora bishika amata akanka kureta? Yego, haraho bishika amata ntarete. Iyo bishitse biba vyavuye kuki? Mu majambo make iyo amata yanse kureta kenshi haraho bavuga ngo yabaye makeremanya, bigashika uko. Ego, ayo mavuta ahejeje kuboneka abageze kurya canke gukoresha ibindi bintu asanzwe akora? Oya, amata iyo amavuta amaze kuboneka siko ntibaca bayafungura. Urayabika akamara iminsi. Yego. Akamara nk'amezi abiri mbere. Niyo amaze atatu, uko amavuta y'inka atera amara iminsi niko atera amera neza no mu kuryoha atera neza. Ubu rero muca muyashingura gute muhejeje gute? Iyo muhejeje guterera muca muyashingura gute? Nk'ubu uca uhejeje kuyegeranya, uca uyashingura, hanyuma uhejeje kuyashingura ugaca uzo yakanya nkejo kugira ayo mavuta avemo, ugasubira ugahenga haheze. Mbega muyashingura muki? Uyashingura uragenda ugaca ibihondogore. Urabona nari naciye ibihondogore, ukegeranya ugashiramo. Hanyuma ushizemo mu bihondogori canke ugashira mu kantu k'agasorori ugaca ushiramwo amazi. Mbere mu mazi niho ahiza agaca akomera. Hanyuma bukeye rero niho ucuye akanya kavamwo ayo mavuta. Amaze kuvamwo ayo mavuta niho uca ushira mu bihondogori amaze kuvamwo amata. Yego. Mbega ku nka zose amavuta ameze kumwe? Oya. Hari inka zifise amavuta meza. Ayo mavuta meza rero niyo ukase urabona ko n'amavuta acamera nk'ayasa n'umuhondo. Ayo rero aba amavuta meza. Hariho n'izindi nka zifise amavuta adakomera. Sinzi ngira no kuryoha ngira byo bitandukanye. Oya, ntibiryoha co kimwe. Yego. Kiretse kuyafungura hari ibindi amavuta y'inka akoreshwa? Amavuta y'inka n'umuti. Amavuta y'inka arashobora kuvura nk'amabere y'inka nyene, canke niyo bana bafise ingwara zo ku mubiri, amavuta y'inka n'umuti gose. Ego. Mbega hoba hari imiziro ku bijanye no gutera? Nimbi hari niyi? Imiziro nk'ubu natwe ntiturabakera cane. Imiziro ibyo ari byo byose amata hari ibyo bayaziririza, mugaje ntabyo ngishobora gutora cane. Mbega haterera uwo wese? Oya, ntiyaterera uwo ari we wese. Nk'umuntu w'umugabo uwo mutuma guterera nta n'ibyo yoshobora. Oya. Mbega nimba ho mwarabyumvise, iyo miziro abaziririza, iyo miziro irenzwe, hari caba canke kwari ukuziririza? Kuko nk'uko uvuze ati nta muntu w'umugabo yohanga uterera amata. Imiziro cane cane, hariho abantu batakunda n'umuntu yinjira mu rugo bariko barakama, baragira imiziro, bakavuga ngo hari n'umuntu ari n'umutwe mubi, nk'ibijya byo hambere nyene. Bagaca baziririza amata. Kenshi yari n'ibintu baziririza byinshi. Yego. Igikorwa co guterera coshobora kurangurirwa hariho hose? Nk'ubu murashobora kurangurira hariho hose, nko ari nko mu rugo, mu nzu canke? Oya. Amata yamanye ubuntu. Amata, ushaka guterera amata, uraba ahantu uherereye urupfasoni. Amata kenshi imbere bahora bakunda kuyaterera munsi y'uruhimbi, umuntu akahategura neza, ugaca wegeranya, ugasasa, ugaca uterera munsi y'uruhimbi canke mu bwicaro, niho bakunda gutererera. Yego, hagiye bariko bararirimba baterera, numvise namwe muriko muraririmba kandi muririmba neza. Baba bariko ni ukugira ntibarambirwe, canke haba hari inisiguro bifise? Insiguro ngira niyo nyene yo kuvyinira igisabo, hagaca haba no kugira ngo umuntu ntarambirwe ariko araterera. Yego. Amata iyo bahejeje kuyakuramwo amavuta yitwa gute? Amatererwa. Yoba aryoha gute? Ni co kimwe n'ifyusu canke arayirusha? Oya, umuntu wese burya agira ico akunda. Hariho abakunda amatererwa, hariho abakunda ifyufyu, hariho n'abakunda ayo bita ngo namirire. Agenda aratandukana kurya umuntu wese agira ico akunda. Yego, tugomba dusozere. Mu gusozera nagomba mbaze nimba mubizi itandukaniro riri hagati y'icakunze n'icansi. Mwaba muyizi? Inkongoro, amakaba, amarindira, amakuyano, igikuyano, integereza, icakirizo, kubarutsa igisabo, inkiranuzo. Uko mwage murabitubwira kugira ngo umuntu wese akimenye. Ubwa mbere, icansi n'icakunze. Ni biki? Mbega itandukaniro bifise ko n'abavuga icansi abandi bakavuga icakunze? Oya, n'amazina amwe. Ni kurya bavuga. Bagikoresha. Bakoresha ku icakunze ni Icansi. Nico kimwe. N'icansi babikoresha iki? Nico gukama inka. Ni ukuvuga bagiye bakamiramwo, nico bita icakunze. Ego. Ego, hama kandi mwatubwiye icitwa inkongoro, murakizi ico gisigura? Inkongoro ni, dufate nk'ubu twovuga ko ari nk'uku ari igikombe. Niko twobivuga nko muri iki gihe tugezemo. Ubu nico nita igikongoro. Yuko itandukaniro ry'amata harimwo ifyufyu n'amakuyano canke amata, ariko amaje kugira hariho itandukaniro, mugabo aryoshe bivanye n'ico umwe wese akunda. Noshobora kunywa ko nkumviriza ukuntu ameze, amafyufyu ndamaze kuyanywa. No kuri noba kera ibibondo umuntu asanze baterera yaraha abana bakumviriza bakaryoherwa kandi. Murakoze cane. Yego, murakoze namwe. Ego, hama turiko turarangiza, nakamara bakengurukire cane ko kano kaje mwaduhaye ko kuganira kugira ngo tuganirize n'urundi rwaruka rutaba ruzi ibi bintu rushoboye kubiboneraho. Nibaza yuko nubwo ati abantu benshi bagiterera, turahimbarwa nuko tubona ko hari abantu bagiterera. Murakoze cane rero, muhezagirwe cane. Yego, murakoze namwe bibondo. Murakoze cane, ndabakengurukiye. Yego. Kubona nk'ibi yiye naje biranezereza, kuko mubyeretse abandi bakabona ko ibi bintu bikibaho. Murakoze cyane. Urabeza nyambo ziteza amahembe. Urabe kubahaza kandi bagiterera.